So guys, nanglitum aphan non nangthan ponji alam abangke Okhomia atum joi joi pen itum aphan support dun angthek, labangso angthek si neli nanglitum aphan paklang ponji. Komat mat si out country pen sitame itum aphan support dun ma, bangso aphuthak abang nangtum ladak ladak pen longji pen ke, ahokpet, Karlitang Sumila Ronghangpi bangso a-photo ahokpet sitame nangtum dak thek pon longji. Lasi neli nanglitum aphan nangthanlo, a-osong ko photo kedo, bonsitame thetan a-photo ke ave pu nanglitum aphan chu video nanglitum aphan nangthanlo, nanglitum jongsi halaso video langle lang pote la I button along amo nanglitum daksi dolo. So aphrangsi Deblina Deka alangli sitame itum aphan lapuson a-support dun apot choro parlo alangphan sitame, pen ke Dimpu Barua, pen ke B-Boy, lake nanglitum sitame chinilo B-Boy, inut Boro aso YouTuber, pen ke Barsha Rani, pen ke Lesi Priya Kangujam, Lesi Priya Kangujam Indonesia pen, pen ke Manipur pen inut do, amen labang chinilo, Cambodia pen ta do, lapen ke Kareena Kapoor, alangli sitame Twitter alongsi update, laso apot abang hedi, inut banghini atum pulo fake pusi pu, bonsitame Twitter alongsi ka-update. Pen ke isi abang dothulang, labang ke last along tu nangthan thupo. So lasi don itum abang si than pon thulonang. Dimpu Barua kopisi kipu pon ma, labang le chethan pon thulonang. So Dimpu Barua abang pulo nolom jasemet kaphere meme ke corona aphansi phere me. Corona nolom, corona dolo pen ke hem pen ke barlongle mask en nangji pu lahai ke aphuthak si phere me. Non abang ke koson kopi pensi lahai alam nangkeleroklo. Lapuson alam abang si alang isi Twitter along post lo hedi. Ahatot alang along kedo abang aphone abang ke 5G, sitame aphu kematha abang ke 2G. Alang pudamji abang pilo, methang kachetherak dam lason lo jo, mane kematha, mane kopilo 5G means arta abang do-olo, kematha dam abang ke oso TV, o lason thakthak lo jo. Lasi alangli sitame update lo, nanglitum la theklong-ikpo, la porhi pamenon, chini-iklo. Pen ke inut dothulang, labang ke Deblina Deka. Deblina Deka abang pulo, alangli abang pulo hedi. Ne bangso a-news abang penang an social media along longlo pu alam lo, laso Karlitang Sumila Ronghangpi aphuthak hedi. Social media along itum pachethang piklo mati di, lasi so kadokave aphan sitame choningrilo. Social media along hono lo madin ke hem tot lun atum ta, ma nohok damvoi atum pusitame damvoi atum ta news abang longthu thek. Phone along pensi angton sitame news longlo, lasi social media along un an ke nanglitum pachethang tha, un an ke bor-inon. Pen labangso mo pen nanglitum Deblina Deka alangli kaningje, nanglitum chini-ikpo lahenlo, Deblina Deka lo, lapen ke la porhi thunon lahenlo, a-photo ma alangli kita ke-post apot pusitame, alangli pulo je neli hoijon elo pu alam lo. Hoijon elo, inut 12 years aso aphan ke-rape det. Labangso aphuthak abang alangli toklo hedi. Ne hoijon elo means kedin kelang la ta, alang ta dojoilo mane. Labangso alam kachetherak hedi dojoilo. Anke non abang ke un-edetlo, hoijon edetlo mane. Post do-olo mati di, non social media along un an palelo mati di. Anke laso aphuthak si alangli abang pulo, ne hoijon elo, 12 years old aso aphansi rape det pu abang ke social media along ta chethanglo. Bonsitame news thedung thedung Prag News tongho, News Live tongho, lahai along kopi pusi pipon pedet. Labangso aphuthak abang alangli tokjir pensi alangli post lo, theklonglo mane nanglitum. Lasi labangso aphuthak abang neli ta pudam meme, itum Karbi Kat News tongho lahai atum aphan sitame kecheng 22 arni meyong si laso alam abang ipho meyong. Sitame next arni, arni kangsamsi pi laso ahormu abang. Koson ajan ne labang chinidetlo, ne abang ke kipithu po abang lo abang lo YouTube lo. Je laso so thilot lason son pu kipithu po pu edit tanglo video abang. Amat alangtum abang pi aphrang longlo. Pachoro hedi, lason apot sitame pidun phit asonte, pachingdak asonte. Laso apot abang der chat alangtum news along. Non abang ke Prag News tongho, News Live tongho lahai atum sitame Pratidin Time tongho lahai atum sitame non het het si kipilang news along. Lasi bangso news pi pusi padojoi ma ke lahai lo, nanglitum chinidet pulo. Pen ke a-oso jongsi ahem apei po jongsi plangtan pusonte alanglitum la-an South Korea he. Ahem nanglitum theklonglo, la theklonglo. Ahem pusitame keduk. Koson amat di lasi ahem keduk pen ke a-oso sitame dak nangcharli doji aphansi kevang. Bonsitame school ta padun longle, pen ke ahem ta pachedam longle, apei apo aphan sitame lam paningje dun longle. Anam kabisar lo alam ke lahai hedi, amatsi alanglitum phosalo. Pen mo pen pubomlo, Deblina Deka. Alangli sitame labangso aphuthak abang ningduk chepaklanglo. Kopi pusi Prag News atum to Newslight atum lahai dojoi, media along pi pusi pachethangthedet. Lasi nanglitum jongsi non pulo, justice nai pulo. Jongsi bangso justice nai pu pen jongsi dojoi pute akam pachun thekthedet pute lake ketherak cholo. Ningje dak lo alangtum la porhi pame lote chinipo. Inut Okhomia pilo, alangli singer lo he, ta actress ta along pen ke dodun jai, nangtum chinipo Deblina Deka, alangli kaningje alam lo labang ke. Pen ke dothulang inut YouTuber, alangli sitame, amen chiteng dolo, B-Boy. B-Boy sitame ningjelo alangli YouTuber, YouTube amen nanglitum chinipo la B-Boy lo, nanglitum sitame kadokave si chini-ikji. B-Boy sitame bangso alam abang ningje, je kopi pusi media atum dojoi. Ene mene la, ene kathunghu to ho lahai aphuthak pute, pisirak pisirak ke news along pusitame ma, achat along pusitame, kopi pusi 12 years old aso aphan rape det aphi, pregnant lahai klangdet aphi, pathilot aphi jongsi lahai news along pipe pute kopi apot, kopi ale lo news live atum ta lahai alam abang alangli ning chepakanglo, public atum aphan labangso alam abang thanlo. Chorolo alangliphan sitame, alangli pu-an nangsupport dun apot itum aphan, alangli YouTube ke 300 lakhs ne ko-an ne amonit si subscriber lo, kele tanglo, alangli ke okol dak Indian det de out country pen sitame alangliphan kelangdun, Nepal dhona ne pen sitame alangli isi language abang Hindi pensi bipon, lasi alangli sitame labangso ningpung abang chepaklang, lasi alangliphan sitame choro parlo lapuson nangsupport dun thek apot. Pen ke Borsa Rani, nangtum labang ke neli WhatsApp, Instagram alongsi labangso ke post abang theklong. Borsa Rani pusitame athak abang latum chepaklangkle. Athek ketherak dokoklo, etem itum Karbi atum aphan kopilo nai puke. Nangtum ke inglong aso, nangtum ke matha thekthe bandor jat to, lasonsi nai pu mati dei. Alanglitum ke non ke thoi asolo, thoi asolo. Alangtum ke kachini kethek atumlo. Putangte alanglitum ta kachini inglong aso asonsi nai mandelo mati dei. Bihek aso asonsi rape det aphuthak abang ke alanglitum chitherak doklo. Non abang ke inut puchot, inut puchot masi post lo hedi. Alangli sitame, Borsa Rani nangtum chini-ikpo. Inut actress pilo alang sitame. La nangtum theklonglo alang sitame, justice nai pusi pulo. Lasi lalo inut abang ke lapen ke inut Manipur pen sitame lahelo photo, la sitame ningduk chepaklanglo, pen ke following country pen sitame, Cambodia pen sitame la theklonglo, la sitame justice nai pusi alanglitum ningduk chepaklanglo, la sitame lapu-an nangsupport dun thu apot neli ahin pen choro parlo alanglitum aphan sitame, lapu-an ilitum abang ke inut banghini atum abang pu abang Facebook along upload ale avelo, ning chepakang cholo pu. Laso aphan kali, ning chepakang aphanlo, isi abang ke ko-an ma nangli social media along ke upload la-anlo monit atum ke. Nang social media along si upload lo pulote, sap sup sup alam sitame upload lote nangli chethang vekji. Labangso aphuthak chethanglo pulote unvekji bangso akam abang. Lasi kadokave aphan sitame itum abang pupo justice nangvekji neli, labang aphan ke kopilo, phasi pivek nangji pu alam abang ke matu sitame ningjelo. Bonsitame bangso kaningje pen chot akam chunchelang. Itum pachethangpik nang social media along. Ko-an ma pachethang la-anlo. Pen ke ahokpet lo, inut banghini atum pulo, Kareena Kapoor alangli sitame editing pen pu, Twitter alongsi bangso apot update. Lasi Kareena Kapoor sitame bangso alam abang asap pu ningduk chepaklanglo, justice nai pusi pulo, Karitang Sumila Ronghangpi aphan. Pen ke inut Okhomia pi dothulang alangli sitame video clip asap pu nangthan paklangpo, alangli bisi kaningje ma, lang-ik choma nangtum. আমাৰ সমাজখনতো কেতিয়াও এনেকুৱা নাছিল। থৰ হৈ পৰিছো বহু পৰ যে কি বুলি ক'ম আচলতে। মানে মানুহে কিদৰে এজনী ফুল কুমলীয়া ছোৱালী ইমান নিৰ্মমভাৱে জ্বলাই হত্যা কৰিব পাৰে। কিন্তু পাৰিছে। আমি ইমানেই বৰ্বৰ হৈ গৈছো যে এইবোৰ কথা আমাৰ অনুভৱেই নোহোৱা হৈছে এতিয়া। So, nanglitum la theklong-iklo, labang ke Okhomia pisi ningjevek alam lo. Aphrang adin ke lahai alam arjulongle, bonsitame non lahai alam karju nangkok Koson kopi ademak kopi kematha rong lo laso alam abang ningduk chepaklanglo alang sitame chorolo puson ningduk chepaklang apot. Pen ke isi nanglitum aphan kadokave YouTuber atum mamatsi labangso video lang lang ma, bangso aputhak abang nangtum asa pen nangthanji do. Kedam non kedamtang, kalitang hala Sumila Ronghangpi ahem isi All Karbi Anglong YouTuber atum pen isi haladak avedet pusitame sang hani pidamji aphan 29 arni kachethik do, lasi nanglitum jongsi non an sitame poisa pek pelang pote Mokrang Bey ke aphan 200 poisa pek non. Athe dak angton lo, sang han gari bhara angton pen lo, 300 lo, atho 200 lo, lasi nangtum pisira ho, nangparai ke nangtum ta kadokave sitame dunji ninghang atum an ke dunlonglo. Gari sitame traveler, tho Ultra siri aponpo, lasi kadokave aphan ta pachinilo. Lasi lahenlo pini update abang, pini kali laso alam abang ke atumi alam, sitame neli abang der chalo video update abang. Lasi lahailo, nangtum Okhomia atum pusitame nang sapulunde aphan abang ke un-edetlo non abang ke. Athema social media lo angton chethang plumlo, chetherak duklo, hala suri atum aphan komat non alo nang pachethang. America toho Africa konat nalo ne nanglitum Japan pen adu chima thari hala suhur itum kepathi lat banghini aphan alam. Kepathi ke Karbi atum det kali, bonsitame Karbi Anglong pusi Karbi atum aphan anong dokok lahedi. Hala suhur nang pachethang, burbok jati, ekdom bandor jati, guru jati puna ko-an ilitum aphan nangpu. Bangso alam abang ke alanglitum ta non abang ke chephosel ajo. Lapen ke non abang itum jitu halaso ahut arni pathilot, jitu apai po aphan akeng chardom group pensi KSA itum pen damsi choningri dam ason thotsi non itum Karbi aphan ta nangchoningri vang nanglo. Lalai non latum aphoto lahelo theklonglo mati di. Alanglitum sitame non nangchoningri nangkoklo. So lahai aphuthak abang ke lalo jo. Non kedin update abang ke lapun, lapen ke jongsi next update jongsi dolang pulote nangtum aphan nangpaklang ponji aphan ne bor-i ponpo, lasi nangtum jongsi neli channel along kevang milang te please pen channel abang subscribe non, lapen bell icon sitame press non. Neli video jongsi akimi update lote nanglitum aphrangsi ketheklongji aphan. Lasi kadokave asa choningrilo Karbi an cherap nang. Lasi nangrappo pusi neli ning sitame thelo. To tangte pini video abang ke la-anchotlo, next day tong thulona.